Ki te Waiariki ināianei, neke atu i te 2000 ngā ihu puta i whakapōtaetia e Te Whare Wānanga o Awanuiārangi i tēnei tau, i te hui nui i tū ki Mātaatua Marae i Whakatāne i tēnei rā. Me te aha, kāore he tau i tua atu mō ngā tauira tohu kairangi. I tae atu a Mokonuiārangi Edmonds ki te kaupapa, kua eke ki tōna tau 32. Kua puta rātou i te wānanga o te whare wānanga Awanuiārangi, ka puta ki te Haruru ana waiaro. a Whakatāne i ngā tauira o Awanuiārangi. E hoki whakamuri ana ki te hunga kua kore nei e noho waenganui i a tātou i tēnei wā. Te hunga pēnei a a Joe, a Tāwira, a Te Kei. Maru ana ngā tiriti o Whakatāne i te hapori me ngā kura o te rohe. Ā, tuatahi ake, mō nā tauira o tēnei o tātou nā kura, he kite ā-kanohi, ā, i nā mahi kua oti i ō rātou pākeke. Ētahi i haere mai i tata, ētahi i haere mai i Ahitereiria, i Haina anō hoki. He tauira ahau nō te, te kaupapa o Ngā Mana Whakairo a Toi. Ko te mea nui ki ahau nei, tēnei mea te haka, kua hoki mai au ki te kāinga, ki te, te whakarewa anō hoki i tēnei mea te haka. Otirā, kua tae mai te nui e noho ana ki te whenua moemoeā. Because I feel very connected with Māori, yeah, I really want to promote Māori culture, Māori, te reo Māori and tikanga Māori. Neke atu i te 2000 ngā tauira i takahi i te nuku roa o te whenua kia tae mai ki konei ki Whakatāne ki te whakapōtaetanga o Awanuiārangi. Mā tō ngākau Māori, e, ka hono koe ki te ao. Hei, hei whakatītaha atu ngā kōrero whakahāwea o ētahi mea ana, Ngai Māori ki te noho koe hai Māori, e kore nei koe e pai te hono ki te ao. Kei waenganui i a rātou ko ngā tohu kairangi 27, he tuatahitanga mō tēnei whare wānanga. Ko rātou te reo karanga, te reo kohi kōrero, me te reo rangahau i nā kaupapa mō ā rātou tuhituhi kia hāngai ai ki nā hāpori, ki nā whānau, ki nā hapū, ki nā iwi e mahi ai rātou i taua tohu kairangi. Me te aha ko Rotu Mihaka, uri o Ngāti Pikiao, te tauira angitū o te whare wānanga, me tana kaupapa ko ngā mōteatea o Te Arawa. Ohorere, ohorere ahau i, i te reta i, i te reta i homai ki ahau. Ka titiro, kāo, kāre tēnā. Ka ringi atu au ki taku kairangi, Ei! Me te harakoa o te Toihau ki ngā ekenga a ēnei tauira. Kai te whakaatu ki te ao, ā, mā tō ngākau Māori, ē, ka hono koe ki te ao. He rangi mokopuna hei whakaaweawe i ngā ahorangi o āpōpō. Mokonuiārangi Haerehuka Edmonds, Pūkāea.